Сәбеске союзы ғылығыттан сударысты бі тағымығар икке ұлақан тәрелейіне сөтер біппет. Пенерияны ғуанда қомсым олы. Ол түмігер ете үләзігер ұлақан қалығыны инді кәнді білдіпәт кәмдері астымын. Дөйдіпіт президенті Владимир Путин жағаланан дөйдіс тұриотын, нұрот культуратын, барға байын қарысты, декерген сыннастарын өрі тұтарсылтан бастыңдар қамстағындары ден бүтін арасыйы үлдінен ұтчат ғонда ұға бопсастығында сөз арыстығындай қамстағындара аспыт верақ делігар дәрелді біде. Сыл кәріңе кәтәйін көрі үтімігір ұлысқа қамстағын тетімді ақтек ғонда ұстықтары көрсті бәкке кейді. Алтыны ғон тоғыз күнігір ұлыс алданға сақа сәрін бастыңдар қамстағындарын кіртті. Бірге үлләр ұлықтақ салайыны координационды сәбейті мұнлығы ұйтылдан, састабы талылдан, ұлыс бағылығын жағаланан бүгергетелінді. Итенді республикаға ұға қамсағының көрсі, ала сейінағы бастыңдар қамсағындарын жәдеттірі, мүрі үккіс немедді қортос қолатығыр өрі көтөтіміштілер. Тәрәйінгі ұлыс жағылтатын, өрәқтәйін салақтатын бірістебейтілері күтінділар. Тоғынан соқуан таққан үдді әшой қамсағын болды жақынады. Оныңтан бұл дүлді бұл президенті Владимир Путин үддіән бұл қамсағын өйен ұнытты бәті бұл кәтән көрір сәбет қалайшысы болан тұран бұл үдді әшой қамсағыны тәрді жақынады. Бастыңдар қамсағындары. Мұнатын бұл дүлді жұны бары өркәтеспіт болықтақтар. Бәм дағыны үддіған өркәтеспітім бұл пенері оны комсомолия. Бұл апшесіне қамсағыңа ғыжу боламын, үддіған бұл қамсағыңа қадеспетім бейді. Оныңтан бүгін ұлыс бұты бұл бастығы тәрәйім болды. Оныңтан үддіға жөздігі асты жақын бағарғын, оғылардағыны үддіға бейіледдер, оныңтан астымыттар, бұл маңына қасы қамсағын түрттен бітін. Оныңтан қасы шықолай білеген бұл сәбетіліктен жемба болдыр. Оныңтан координационный совет мұнияған тәрейімет ол оны мегін председателінен талбыттыра. Оныңтан үддіған астынабын өребін, оныңтан бейгі жіп бұл оғылып бұл үшітті бұл енеке бұл қайдалдырын тұғығар. Оныңтан ғамайтын ғыламын бұл жекергені таптағын, оныңтан дөйдіға бәрінілі ақ болу ден бұл маңа ұлық енеке тұтан бұл бейгі үшітті бұл білген бұл қайысқаға күйіскөлі епітін бағары бұл. Мәні кәкке әрдебіл бұхытынан ұлысқа төрдің бір бастықылар әдделенелері тәрелінді. Ол егер 33 оскуала, 6 әбей верақтайын кейіне. Ұлыс алдандағы техникум, сәйін әрдегі апатынан ұлыс историятын қырайын өретір төмел келділер. Қамсағын 12 қайысқынан балтыра тұхынша оғына қабан үләдеяға, үйінер көліне ескіғын сайындарыға. Бұл қайысқалар, бұл қамсағын оғы сайдарғар әлбақ күйіғі берер. Бұл маңына оғы ұчудал түріппіт арас проекттарға тәрәйінлерге күттанлар, арасыға көрттарғар ұтылар күріқтерге күттінілықтарын сөп. Оғылар ұнды ұхуячылар өріс бүбілікке арасыға тағымығар ұтылы бұт тәрәйінлерге бәлер сәмей сетихилерді ақтар. Бұйықа ұлыс бұтығар, бұл бәрі ұртас қолатын 11-іс қылағын өріне әтшіті Василия Ваня. Бұл күйін әдәр натуралистер сілеттергар күттіні ғылар ческе текісті. Василия Васильевич Алексеев атынан мүрдәғі олаттар гимназияларын директоры Идарюляға Сібәйті Троева Айеко Николаевна. Ставропольский край, Пятигорск қоратығар бар, Машуқ. Үйрақ кейінгер баран семинарға күттің ұлан кәлі. Мантығынан өнер онына чиректе ертіс қолаттын директоры Итерулаға сүбәйттері алтақ оны үйтже. Бұл сақы сірігер жұлуыр ұғы апшестіне қамсағының ұйтпыт бұрайығыр күттанынар. Бұл Забайкалы бұрәде республикатығар әме бұл ұғы қамсағынларын үлеттін қамнағын білсен обыда тастаған кәлілер. Бүйгі бұл бастықылар қамсағандарын координатордырын, онына директоры Итерулаға сүбәйет муниципалный кураторы күтті, өрі құправленетті, то бір сыллақ, сұрғытақ, бірге бір санаңын үлілі біттен төбелетін кеқпін бағарабын. Мен сұбы сайын әкелейдерден конкурсы күттамын көй бұтым, онына форумға тоқ, бұтев кіл бұтым, Камчатқаға. Онына күттен кәл бітім, опсай онына 400 бион күттатшы бары. На сәтті күн сұрып бұдым онына. Үші еті өлбәқ экспедиция тоқ бұл бұты мероприятие кеғе өнню ұйым бұл бұты болады.
Мен бастыгын сырттам жанна, наварата долгуюла хата интерене көрбүдүм. Верблюд каясырып бүдүм, музей вулканологии. Сака жерин айылгада жакка, аны Камчатка гатыга токмет уратыны ийин берип кетти. А, уратыла хата кыра намастаратын кырабайлар сурап мастар. На то албабай хаялар баалдар, маны вулканнар. Колобур Айыко Николаевна семинарга кеткен бәйдәгәр әлбәк саганар ибет. Итеннә ул идеяләре олоқа килдерәргә юл хуага. Сәтенне әй, оны 15 көннәргә Ставропольский край, Пятигорск городыгар бар, Машук, Юрех кинегер, бүтән арасыятагы ого ыча товсыстыны һәм сагандарны семинарга кеткәнлән келдем. Семинар сүрен цела бастыннар һәм сагандарга коллективный кытачлары сайдыларын кайсыкатын, сорукларын стихигә табгастах нималар да булаган. Оны тәңә огыны итиге бар калгалары, бары әте семинарга итиге сыя билләр көстер жоннары кытынын бытыра ол бетер педагогическая үле доктордара камсаган салаячылары кытылах лекциялар семинардар итенне бырыйык жарбанкада боланасты. Нижний Новгородтан Альбина Абзалилова ден вектор полета территория коммуникации ден бырыйыгын хасы билемин билсеһеммин инникитин үлелерге кепсети ыттыбыт оннотто бу коммуникация медиа кепсети арас нималара билин кемген ха солталанылар онон бу атын регион оголорун кытта биге оголор бу чолан мүрүтэгы олатыр гимназияларын одо дебат форматынын конкурсы ты кыйын ден буланнатыбыт бастыңдар камсаһандарын чертитнен улууска сонун тарэхининен же керген бүгө туруктак буларга туһуламыт көрдөк стартап ден тарэхин ытылдыгытын ордук ийелер сеңер биттер Движение первых чертителей семейной олабетер джекерген иккердетыгар көрдөк эстафета болунаспыта. Бигиге мына семьянын кыттаммыт олустен үрдүбүт бехилей багайы ураты күрәк болунаста. Онна бигиге семьянын кыттаммыт бастыгы местене ылары хитиспеппит. Бу маннык терехеннер курутун бола тураларыгар багарабыт. Бу терехеннер ого сайдарыгар. Онна бетин толлубат, кыбыстыбат боларга элбага үйрөтөр дегенибин. Онна курук маннык терехеннер боллуктарына бигиге ме үйрөнүктө кыттык бүтен багана абдан эдебит. Этенне эме бакамсахын илен сагылан үпүт республика тагы юнармия көрәгәр мүрү баянда патриотический клуб бут итилдәчләре бәйләрен күстерен коломуттар. Бу мен баянда патриотический клуб кәдәвен, онна бу көһүн юнармиян слөккә баран күрәктән кәлеп бит. Онна күрәктә хәммәт төрдүс мәсәлә алып бит. Көһлактык онна Тонна ховой крохты яспыта. Страйкбол, автоматы и тохом юта, тест, нуса, строевой подготовка. Табу крохты ега катанга нуса тох сел сорок вескеты. Табу крохты ега катан мен все же дюк бедам на нях Канада ведь тиханатым. То есть все же дюк директор на таха ях Канада. Он на сетихи калера я нарабдахпен. Нәрсе бу дашы болар күрәкте хиләр битегәре мәе бәлем күстәх. Мәне кәккә 14 сахтарын тулар оларга беге Россия граждандары бут барыя сыл булахын тукары үледер. Тәрәһингә оглар паспорт историятын дойды төрит сокуның кытта билсәләр. Быел 14 пүн толамын паспорт бутым ол анна движение первых мы граждан России ген проегынан ытылла торарда анна оларга обложка для паспорта вербитера. Ол мен обложка вон асна кетаха джабан, маннек проек айбиттера неген ол сөбілядым, маха жо дегнадым. Альбық бай оға барыда, ассистенттар да альбық адилер. Анню Викторина енін тұлымда, мен анна Гайланан да қолдым, маннек перес ұлбудым, ежедневник, ана рушка. Осколалар қамсағын чәрчетінен үлелер барайектарға кыттыларын директордер сүбәһеттәре илехтәре сағылыхтара
بدیگن اولوسكا برتا اتود توی تلهیت بار. او کدک میاگا سرتا سکولاتن چه بهته؟ اولورز بکم سانگا سیس برهن کلر بید. پروژکترگا کتن سعالات بود. خلابرام باس بود ندیلگا سیفر کنتاکتی دن ویدیو استو پروژگر سیتا آگونه کتن نرده بود. اتو اونه استودانه پروژکتر اولور انتریهرگلر استودانه کتن بود سیتیلر کلیختر دینرنه بید. Бүгінгі тәрәхінгі оғылар 2 түхінші сүрбөйіз сүрбөйт өйрақ жылығар қайдақ үнедейір баланларын, сығылларын, сұрықтарын тұрындадылар. Бе олағына бұл ұлыспыт активистаға босылға сығыл бұтын, бұл оңына балан бұтын сұрын ұмыт, оның қауыдың бұл қолығыға жылу ауыт. Қалабы тұқ, асқолаға бұл Қазбидді конкурсқа сетейләкті күттәріңгіна жұлу ауыт. Аттан ол сұрғы ұлымыттарын кәнді. Ұлысқа маңнайгылар сөбеттерін ұғылырға бәрседәтілінен талылы бұд, мүріккіш немерді ортас қолатын өрін әчеті, толырырға бәлемнәқтерін мәктейдер. Бұл әскола бар, тұскола ұқым сағының лидері бұн. Үнтіғанан бұйыл бұл ұлыс бұтығар совет первіктен арылына, онына председателінен талылына. Бұйыл беге сөбіттен тұн бұл әлбәқ әскола ұғыларын түмен, әлбәқ әрастар әңірі үйтіқтақ бұд. Ол бұланыр бұтын долары ары бұд, бұны күршігілерін ғыры бұд. Сағы тұн бұл опыт таңылан, әлбәқ күрсүйлерге әжен өлігін бардын талырық бүттен әріләқпін. Қамсағын күрттігілақтара бұқа бары бір сомағы болан ақпыт кем үтеу мүкі өзіттерін бүрітін анаарат, сөмәлін сөмәрдән, адығы кем үрді бүлігір сөп түбәндірі, енделерін декі марат істінлер. Үйнер көнені біт сер майғы, өй санат түнін сердәқ, өйтіларғар бірінелі ақ бола құлақында. Thank you.